Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Oh nuan bungai merejas bau rengut gambar nuan. Cukup badas. Sigi mayuh ulih ini kita ne chau. Uji bala kita uchu. Merati ke nama jerita tu ba Tanil. Aa, nya meh kebuah ini kita tu belagu dulu sebedau nusi jerita. Jerita tu amat udah nyadi ba taun 2018. Jerita tu nyadi ba bala ini empu. Madai ini ke indu iya ke diau ba Semenanjung. Enggau menantu kakak ini. Minta ini bekunsi ke jerita tu ba YouTube Langkau Ini Andan. Taun 2011 Limbun jadi enggau laki iya Sauh. Betaun ke udah jadi melaki bini. Dia da limbun bisi pengingin ati baka indu bukai. Ka bisi darah getah diri empu. Udah ke makai malam nya. Maya kami duduk ba ruai. Tudah limbun alu nanya bala sida ke tuai-tuai agi nama kebuah seduai melaki bini lama udah jadi alu empai bisi purih pantih darah getah diri empu. Sabar enggau ko bala sida ke tuai-tuai agi bejaku madah ke limbun. Sigi baka iya nya enggau, ko bala sida ke tuai-tuai ke bisi enggau bala kami betunga ba ruai dia. Mayuh orang bukai. Baka nya meh. Nyau betaun udah jadi melaki bini. Nya baru bisi anak. Pia ko bala sida ke tuai-tuai madah ke Limbun. Eeh. Enda ibuh beranak deh enggau, ko bala sida ke manchau agi nundi tudah Limbun. Uji, aku tu iru deh. Enda besai belanja aku. Beli deh ai bia, insap enggau tabas. Ko sida iya nundi tudah Limbun. Ini semina tetuchum aja enda munyi ninga ke bala sida chapuh nundi tudah endu Limbun. Ninga kami chapuh pansut jang ari bilik sepiak. Ni apai deh jang? Ko ini. Pia meh iya, ko Jang. Engka ninga bala kami chapuh. Peda pansut aya Apai Jang ari bilik sepiak. Nya iya deh, ko Jang panjai umur aya. Ko bala kami ketawa tu deh aya Apai Jang mansang ngelawa kami kia. Nama nya ayang, ko aya Apai Jang nya nundi tudah. Endu limbun. Kita dulu deh aya, ku ini. Nama endu? Ku aya Pejang nya. Aya, aku ka minta sembur deh enggau ilum sirih pinang, ku ini. Au, ngena kain. Dei enggau. Bekeni ka berubat ngena tanjut panjai baka nya. Alu mai chebik kain kena aku malut perut dei legai ko aya Apai Jeng nya. Maya aya Apai Jeng bilik sepiak nya ngama perut ini. Dia aya Apai Jeng nya madah ke ini bisi kukut antu kulir lekat ba perut dek enggau. Enti dek bisi laki nadai anak dek enggau. Enda lekat anak dek. Enti maya dek bisi sigi gugur anak dek ko aya pejang bilik sepiak nya. Nya mah aku minta ubat deh aya. Pedis amat perut aku. Enti maya aku datai kain iya ga balat, ko ini. Beketu ko jerita aya. Ko ini nampung jaku ini baru. Empai entu lama maya nya aku empai pulai ke Sarawak. Benung aku tinduk malam nya. Maya nya dini hari, aku bisi ngasaika kukut panjai sereta tajam changkam ke orang ba perut aku mua ke kiba. Tekenyit aku lalu tedani. Maya aku tedani nya, aku bisi meda ayas orang indu buak panjai ngena gaun burak. Panjai gaun kena indu nya baka gaun kena orang kawin bejalai belubah-lubah ba ujung katil aku alu ayas ko ini. Ii, ko bala sida ke bisi duduk ba ruai dia. Ngetu ini mesti jerita. Peda ini siku-siku mua bala sida ke kedunga duduk ba ruai dia. Nyau duduk semak enggau pangan diri bala sida. Udah ke ninga jerita ditusi ke ini. Antu indu nya endu. Ku aya Apai Jang nya. Iya meh nya aya, ku ini, bisi kaban aku ari Sabah madah ke rumah endur aku nyiwa nya bisi indu parai munuh diri dia suba. Indu Cina nya ngandung pangan indu Cina nya udah rari laban lelaki nya mayuh utang. Ku bala kaban aku madah. Asit ibu sena madah ke aku. Dik nemu ngubat perut orang indu enti enggai badu batu datai kain. Indai nadai ga madah ke aku. Dik nemu ngubat orang ku ini. Nyau nai ngan aku ba iya. Tusah. Udah tuai. Ila kita. Enti udah baka umur aku. Ko indai ini. Enti udah sembuh enggau ilum sirih pinang tu. Tingkil kukut ke lekat ke antu indu nya. Badu dik pedis agi deh. Ko aya Apai Jang nya. Baka ni ke enggau rampang pinang tu legai aya, ko ini balut enggau chebik kain nya bai dek tinduk tu enggau pagi pegila dek mandi nyuchi iya, ko aya pejang bilik sepiak nya. Amat ga dek wai. Nama dek enda madah ke anak dek wai? Apai Jang nemu ngubat orang begetah enggai badu-badu baka nya, ko Ibu Sena ba iya wai. Enda ingat ke aya iya sepiak tu nemu ngubat orang begetah, ko indai ini. Peda deh, kasih anak deh nyau puchat mua iya. Au nya meh. Ba klinik udah ga endur berubat ni ke tama sepital agi. Nadai pedis nama-nama ku lutur. Nguji ke ubat kitai ga, ko Ibu Sena. Ba iya wai, amat enda ingat aku, ko indai ini. Udah ke diubat aya apai Jang bilik sepiak nya. Kurus sebengat. Nyau nadai pedis agi ini enti maya datai kain nyau baka selama. Maya ini ke berubat ba aya apai Jang bilik sepiak nya. Merati ke ini berubat limbun. Dinga bejaku tudah limbun. Aki nemu ngadu ke orang ngasuh ulih beranak dai ko tudah limbun nanya aya apai jang bilik sepiak nya. Ketawa magang bala kami ke kedunga duduk ba ruai dia. Ninga tudah enu limbun enda mukai-mukai nanya aya apai jang bilik sepiak nya. Nadai aku tu nemu ngasuh dek beranak yang laki dek meh bai dek beranak ko aya bilik sepiak nya nyau chapuh bala kami ke duduk ba ruai dia ketawa. Eh anang guai. Ko aya apai jang bilik sepiak nya tama baru tudah tuai ke bilik. Peda ini mai puchung ubat aya apai jang nya. Nya gali dia deh. Aku ka ngasuh deh beranak. Ko aya apai jang bilik sepiak nya lalu unsut aya nya. Enggau ubat dalam puchung ke bai ari bilik perut endu limbun nya. Bisi deh. Enda lama agi deh uchu ani irau. Sigi bansa ke laun ko aya bilik sepiak nya. Anang muchau deh ila ngibun anak deh. Enti nyau baka gigi tangga, ku aya Apai Jang nya nundi endu limbun. Kitai ga sama nemu chau orang indu enti udah belaki sigi ka bisi darah getah anak diri empu. Baka nya meh tudah endu limbun tu. Iya ka bisi anak baka orang bukai. Kira betaun udah nya. Baka kitai ke betanam ba redas, benih utai ke ditanam pen tumbuh nyadi ba redas. Baka nya meh tudah limbun. Benih laki iya tumbuh ba dalam tangkai kamai tudah. Endu limbun. Bisi pulai ini ke menua. Anti. Nulung aku milih nama bibi ngulih kedai. Nemu agi milih nama bibi iya ke manih kudai. Ko Endu Limbun menantu aka ini. Deka nama bibi lelaki tauka indu? Ko ini. Indu ko Endu Limbun. Emm enti bibi dalam perut inya indu. Enti ngaga iya nama. Elisabet nemu deh endu nama kebuah enti ngaga ke nama Elisabet. Elisabet tu betunggal Maria enti iya udah ada ba dunya tu ila ngambi ke iya enda nurut utai ke ko orang ngambi ke iya landik bejaku manah. Nemu ngidup kediri, mentas enggau diri empu sereta enggau orang bukai pejaku tang malu. Selalu diberekat, ku ini. Emm. Manih nama nya enti ka aku ku Endu Limbun. Agi siti anti. Nadai bala kitai nama Elizabeth. Au, ku ini. Enti iya ada ila kangau ke ili aja, ku ini. Taun 2017 ada meh anak indu mit siku ke dunya. Buk Elizabeth lebat amat, chelum, geletang, begulung-gulung besai. Murih ke buk ini iya enggau apai iya. Tubuh Elizabeth mit, kulit iya kuning lansat. Iya lalu dikangauka kami Ili. Maya jerita tu nyadi, empai sekula uchu Ili maya nya. Ini selalu telefon ngagai aka ini ke tuai ke kami madai. Aka ini nya lelaki. Maya ini selalu telefon ngagai aka ini nanya ke berita apai enggau indai ini. Nanya meh ini nama pengawa kita wat, ku ini. Nadai ko aka ini baru udah meri indai makai. Meri uchu di ili mandi ko aka ini nya madah. Endo ko aka ini aku ka nusi kedai jerita endo. Lalu kesau mati ini ukai tau ninga madi ini ka nusi utai. Au. Nama wat, ku ini. Beketau, ko madi ini. Uchu kitai nya wai tak ngerara utai ba bilik besai, ba bilik pangking sida iya. Nama utai dirara iya wat, ku ini. Enda nemu aku ka madahka dek endu. Udah diberi mandi. Ka begari iya belanda iya tama bilik pangking sida iya. Peda aku berumban-rumban iya pansut baru. Rari nuju aku. Ii momok ku iya nama uchok ko madik ini nya. Ii Cik Ming takut aku ku uchu Ili ni ko madik ini nya kin meh seduai makai. Uchu ili nya uchu kakak ini tang sida iya agi diau enggau kami maya nya laban rumah sida empai tembu. Ngening jerita kitai tadi. Aram uchu ko nama tu madi ini nya aki ka meda ko madi ini nya. Ii enggai aku takut mumo ko ili. Baka nya belama ko bala madik ini ngusi. Oh enti pia. Baik kitai semayang ke orang bilik kitai nya wat ku ini tusah endo pedis ka mai orang ditu semayang ko madik ini. Nyadi sida madik ini nya semayang Methodist. Enti dek pulai mai ai kudus dek ila enggau. Dek sembayang ke bilik kitai wai. Ko madik ini nya tau meh enti aku bisi pulai ku ini. Nyadi maya nya madik ini ke indu ke biak nya ke ba semenanjung nya bisi pulai. Maya nya, indai Ili enggau bala sida sepiak rumah kami begigaka lauk daun babas ba rumah kami. Madik ini nya nulung ngibun uchu Ili nya. Madik ini nya udah masuk Islam. Nya meh ini madah. Dalam rumah kami nya mayuh darah penakan Iban, Cina, Laut meh nya. Nusi meh madah ini ke indu ke biak nya. Nusi jerita uchu ili nya ulih meda utai ke enda ulih peda orang enggau mata kasar. Tanam indai tuai nya tisi jalai ambi iya bai iya pulai ke rumah bai iya tinduk. Enda ga aku ngerara nya. Utai nyabek nyabek setiap kali ngambi nyabek udah nya ambi ku bungai nya buai ku bungai nya. Endo ka aku enti ka agi uchu ke tanah anu nyua ke bungai tau deh ka aku madah ke iya. Nang tu manih bungai tu endo ka aku madah ke iya. Pia da enti ku iya enda nemu ku ku iya meda iya ka bayam bungai nya. Lek ka aku ngambi nya aku enda nemu ku iya. Nya meh ili tu suba selalu meda meda utai nya nya. Nam tu manih. Nama te takut ka dai ko madah ke iya. Mimiau ko iya. Nama te ko iya ma ka ko. Enda nemu ko nya ma tekedin tekenyin ko nya ma. Nama meh te ko iya. Siko isu ga siko enda nemu bejako ga ka ko ga dalam ati ku deh. Seduai aja ke enggau ku ba rumah dia. Sida bukai nadai deh. Mati aku. Udah nya ni ku nemu. Tama ku ke bilik ambi ku ai yasin nya neh ai yasin nya. Ambi ku puruk ku agi mua seduai iya engkah ku ba tubuh seduai iya unsuk unsuk tubuh seduai iya. Au ku ma ni ma au aja te ku iya nama te au ku indai tuai tau. Ambi utai nang achau seduai dai ka aku madah ka au ku iya. Pulai ini ke rumah, semaya rosary nai unsai ke ini ai kudus ba rumah kami. Enti uchu nya agi ngerara utai, unsai ke ai kudus tu, ku ini pulai ini ke Sibu laban ini gawa. Dinga ini ngambi maning sida laban Ini siku aja ke sembahyang RC ba rumah kami nya uchu. Bala ini ke bukai nitihka pengarap sida empu udah sida besudi belian enggau maning, ko madi ini dua iku nya madah. Agi ga uchu ili ngerara momok. Nyau sebelah bilik besai ba baruh mija kupi nya meh momok. Ko tudah uchu ili nya madah. Enda ba pala tangga peda iya nya ba tunga ke jalai alun kitai nya dia deh depa da jalai kitai dia udah pepuang ngumpu bungai nya. Ka maya nya udu ujan nyala nyu tetiba ujan nyala hari deh iya ngumpu bungai. Iya udah niki tanju ke iya. Nya eh ke meda inu inu siko laki iya nemi siko nama iya nyin mami nati ta nati kitu ku iya. Anak mit enggau indu nya enda tama ke bilik diko nya semina tetegi ja ba taman taman eh tunga ke. Nya aja ke peda iya baka jelu-jelu mayas nya deh baka bebesai tu tubuh nya bebulu nya ku iya ingat iya ke ngahau tai nya suba. Nya uhh dalam nya nya bilik besai. Pemuas ini ke berunding. Nyau ingat ke utai ke dipadah ke orang ke tuai-tuai suba. Alu telefon ini ngagai madik ini ke indu ke biak nya. Uji dai ngiga paku lawang empat iti. Enti bisi ke lima inci nya, ku ini, kapa dai nya. Ku madik ini. Uji jang asuh dek nurun ke tanah nunu paku lawang nya datai ke nyau mansa uchu chinang bai ke baruh rumah lalu ujak ke ba tanah gaga empat pejuru. Au kala aku ninga ka ko madik ini nya nama agi deh udah paku lawang nya diujak ke ba tanah. Ba baruh rumah kami nya. Sepengudah bala madi ini ngujak ke paku lawang ke udah ditunu mansau Chechineng nya ba baruh rumah kami digaga ke bala madi ini empat penjuru. Kurus semengat udah nya. Nadai agi uchu Ili nya ngerara utai ba rumah kami. Pia mega bala uchu-uchu akak ini ke bukai nadai meda utai agi. Pechaya tauka enda bala kita semua ke jerita dikunsi ke ini nya tepulai ngagai kita semua uchu. Amat bala kami menyadi enda sama pengarap tang bala kami menyadi sama bebasa ke pengarap pangan diri uchu. Terima kasih ngagai madai ini ke indu ke biak ke ba Semenanjung enggau menantu akak ini ke udah bekunsi enggau ini jerita Uchu Ili tu. Asuh ini tulis seduai iya. Tang meh. Tusah indu jegit ke ba Semenanjung nya enggau menantu aka ini nya. Enda nemu ka ngerintai ke utai ke ka ditulis. Ko seduai iya empai seduai empai digelam ini semengat seduai iya. Tang terima kasih ngagai seduai iya. Bisi bekunsi enggau ini jerita ke udah amat nyadi ba ruang bilik kami munyi ko madai ini ke biak ba Semenanjung nya ko indu jegit kami nya. Amat ta geli geli gelesi ninga tudah Uchu Ili nya ngerara utai belama-lama. Ukai semina Uchu Ili nya aja, bala ini ke bukai pen bisi meh meda utai ke nyelai ba rumah kami nya Uchu. Tang sepengudah ke diujak ke Paku Lawang empat penjuru pechaya tau ke enda nya amat tepulai ngagai bala kita uchu ini semina bekunsi aja enda nemu utai ke dipeda sida nya nemu nya utai dianjung orang tau ke utai nya mansa tau ke mansa ngerimbas rumah kami nya kini enda ga ini nemu uchu ngai bula. Pechaya sigi pechaya ini ke utai ditusi ke bala sida nya. Kira ke nangka tu dulu ini bekunsi enggau bala kita utai ke amat udah nyadi ba rumah kami empu. Au ka mupuk dulu ini ujau au. Bye bye chau.